Kotha ekta duita loi kena enaka ahi ase. Ami khan sati bhai, ami khan majo te mili na thakibo laga ekta kotha loi kena ahi ase. Aji tak apni khan kiman jun para support kuri ase aro subscribe kuri ase, bishi thanks aro bishi khushi. Ami para dibole eku nai, hoile bi apni khan niju manu ase bhabna kuri na enaka support kura karne ami bishi khushi pai ase. First te ami khan manu khan ki hoise najane, ekta bhabna kuribo laga bhabna nokore. Ene example kobi, moi ke ekjon manu para bishi madad kuri thakise. To moi tai ke eman biswas kuri thakise, tai para moi ke eman madad kuri thakise. To last te tai dukh pai jaise, dukh hoise, dukh manu hoi jaise tai. To tai dukh manu hoa time te tai para moi ke eku para madad dibole para nai. To moi para bhabise, etia to tai moi ke biya paise naki? Are, enaka bhabna nokoribo lage o. Apni eman dukh kuri thaka time te apni la sati para apni ke kiman madad kuri thakise. Etia apni ke madad nokora hoi ja to tai ki hobo para ase? Etu ekbar ami khan bhabna kuri sabo lage. Kile tai bi dukh pai ase to. Tai bi dukh kuri ase. Etu para apni ke madad kuribole napare. To etia to apni para tai ke madad kuribo lage. Kitiaba visit kuribo lage. Tai la ghor kinaka ase, tai kinaka thaki ase, kinaka condition te ase. Apni ke eman madad kuri thaka manu, apni ke madad eman kuri thaka sati la ghor te ekbar to visit kuribo lage. Eman ulta bhabna kura karne age jabo napare. Bhabna kuri, tai to etia to biya paise moi ke. Biya pa para nohoi. Poila to madad kuri thakise thaka para. Hoile bi tai etia apni la sati to bishi dukh te ase. Etu para apni ke eku para madad kuribo napare. To apni ke khali madad rukhi thaka to enakai bhabna kuribo to, biya paise naki? Ek din to madad kuribi na tai ke bi. Khali nijue madad rukhi thakile to nohobo to. Apni la sati kiman bhal thakise, etu ekbar yaad kuribi. Tai aro apni ke madad nokora to apni ulta negative te biya te nalobi. Tai ke ekbar to madad kuribi. Oh, tai etu saal to moi ke madad nokora hoise. To tai bi dukh ase naki? Na, olop to bhabna kuribi. Eneka bhabna ekjon ekjon te understanding bhabna thakise koile, sati kitia bi naharabo, aro sati mili na thakibo. Kun manu para poisa khua loa para madad kuribo? Apni para to hoile kotha para hoile bi madad dibi na. Aro tai kam kuri thakile tai ke kam para hoile bi madad kuribi na. Hoile bi khali madad bi rukhi thakile nahobo to. Dunia te age jabo naparibo. Manu thaka manu khan para poisa para madad dibo. Nathaka manu khan para kam para, moi khan para ek side te kam para madad dibo lage. Ami khan nathaka khan para kam para madad dibo lage tai ke. Aro kotha para support kuribi na, right te. Wrong te nohoi, eni misa misi te support kuri thakibole eku bi nohoi. Khali moi ke madad pai, etu manu laga toh moi ke madad bishi pai koi na, eni ulta kotha koile bi etu support kuri thakibole etu bi nohoi. Hoile bi tai laga chukli tu namari kena, tai bhal tu apni ke kiman bhal kurise, tai sati para, apni la sati para, tai ke bi enaka apni para moi ke enaka bhal kam kurise, manu ke koi na berabi na. Manu ke tai tu enaka ase, tai tu enaka madad kurise, etu loi na berabi dangor kotha ase de. Hoile bi madad kuribo, moi bhabna kuri, no, tai tu bishi dhun ase. Dhun ase bhabna kura time te moi ke aro suku chula laga sense te etu ahi ase to, na, mon te etu ahi ase to. Oh, tai bi dukh pai na thakibo hoile bi, moi ke bi madad kuri ase. Moi bi ek din tu Kam pra nohoile kotha pra toh moi bi madad kuribo tai ke. Etu ne mon te thakibi. To apni ke madad kura toh tai bi blessing pabo aro apni bi blessing pabo. To apni ulta line te bhabna kuri na jaise hoile, oh, etu khan toh thaka pra ase, etu khan toh poisa bishi ase bola, poisa dile, khua lua dile, etu khan toh bishi dhun howa pra ase. Ulta na bhabna kuri na apni mon biya bukhile, suku chulaile, tai ke blessing napabo, apni ke bi blessing tu aro pabole nohoi. Ami khan na janibo lage, dunia te thakibole karne. Manu ekjon pra 500 moi ke madad dia toh, etu tai thaka pra dia nai de. Nagaland te dhun manu toh eman nai de. Hajira kura manu ekta pra, chutu mutu service ekta thaka manu pra, ami khan ke 500, 1000 madad kura toh, tai laga mon bhal howa pra, tai laga mon sapha thaka pra dia ase toh. Ami khan toh bhabna kure, tai toh poisa bishi ase, ulta bhabna kuri de. Toh ekjon ekjon la rasta bi sob bon hoi jai tate. Toh sathi sathini khan, bhai kokai khan, ama baba khan, madad kura manu toh ke toh kinaka cholabo lage, moi khan toh janibi. Aro madad nokuri, madad kura, hodai madad kuri thaka manu, etu sal etia pra madad nokura hoi jaise koile, apni bhabna kuribi, oh, tai bi dukh pai ase naki, moi bi ki pra madad kuribo na, ekdin tu, moi bi ekdin tu madad kuribo, etu te mon te bhabna kuri thakibi. Thaka manu, mon sapha, mon sapha hoi kena thaka manu khan pra toh hodai madad kuribo. Ami khan ekjon ekjon te negative te bhabna nokuri jabole, suku chula baji nokuribole karne, apni la sathi dhun howa toh ekdin tu ami ke kam ahibo, apni ke kam ahibo. Sob manu dukhiya te thakise koile, sob manu ekelog te dukh pabo. To kunba tu dhun hobo lage, kunba tu dukhiya thakibo lage. Dhun manu pra dukhiya ke madad kuribo, dukhiya manu pra dhun ke aro kam pra madad kuribo. Enaka jani na thakibo bishi manu pra apni khan sob, hoile bi enaka thakibi koi kena, ami khan sob age te khushi pra jabole karne, khushi pra thakibo karne, ekjon ekjon sathi napauri na thakibo karne, ghor sor napauribole karne, khali moi pra dise, tai pra tu dia nai, narukhibi. Aro tai khan tu dhun ase, dile bi eku nohoi, etu bhabna nokuribi. To eki te, ekjon ekjon te, safe side. Moi pra aphale right side hand te dise koile, aphale left hand pra lobole dibi, koshish kuribole dibi. Ami khan loa baji enaka thakile, madad baji thakile, etu hi age te jabo paribo aro etu hi Isor laga blessing pabo de koina. Ami logote biya baji ase koa nohoi, hoile bi ami YouTube khuli kena ami laga mon te, ami laga dimag te ki ahe, apni khan ke etu koi di ase. Aro yate kunba manu ke touch kuri thakile, hurt kuri na thakile, ami ke maaf kuri dibi. Hoile bi etu kotha toh age te loi jabi de. Aro etu huni na hosa kam kuribole jabi de koina ami apni khan ke etu koi di ase. Aji tak kiman jon para moi ke support kuri na sai kena ahise, thank you. Aro next video te bi enaka loi kena ahibo. Subscribe kuri rakhibi notun manu khan, aro purana khan napauribi, like kuri dibi. Like kura para moi ekla khushi pa nohoi, view kiman viewers ase, view ase, tahan sab para like tu sai ase, apni la like tu, to tai khan bi khushi pai ase, oh, tai tu kero bishi like pai ase, khushi pai ase. To kiman jun moi la sathi khan ase, aro moi la family members khan ase yate, to apni khan morom para like kuribole aro share kuribole napauribi. Aro notun ase koile subscribe kuri rakhibi. Time time enaka kotha loi na ahibo moi. Bye bye.